E sa bout Anse Aux Pins mon konnen, parski dan aswar tanzantan mon ti war zot letan zot pe fer pti legzersis, ensidswit, ti byen. Me eski zot ti pas dan en tender process pour zot nobou ganny, pour zot nobou ouver sa posibilite pour ki si, par egzanp, Onorab Pillay ti annan li de trwa apartman ki ti pou available, li osi tou, i ti ava kapab met en bid devan? Oubyen eski, ki mannyer konmsi zot in fer sa procurement process pour zot tonm lo sa de landrwa? Mon krwar pa si ti fer procurement process. Mon krwar administrater sa lepok ti al vizite, ti get landrwa. E ler nou war bann landrwa ki dapre zot kapab, i pa'n fer okenn, sa lepok, depi avan 2017 sa, nou pe koz, wi, depi mon krwar 2015, premye, dernyen ti vini. Ti napa, a lepok nou ti pa ti direkteman fer follow bann sistenm. Alor ti zis selekte a bann landrwa ki ti convenience pour zot. Parski i vin en problenm la. E mon krwar ki Kolonnel i konpran mwan byen. Parski anba the procurement process, vi ki zot SPDF, e i annan en eleman sekirite ki nou pa kestyonnen, me zisteman, anba procurement procedures, i donn sa opsyon pour zot kapab ganny en egzanpsyon. Zot pa konnen si zot ti'n demande sa egzanpsyon, oubyen eski konmsi pa'n pase tousala? Mr Chair, ki mon kapab azoute lo la, se ki prezan ki nou dan sa process procurement nou. Esperon petet pli tar sa lannen nou a kapab deal avek, me selman la nou dan process procurement, procurement unit. Ok. Konmsi pe regard tou sa eleman, sa sitiasyon la. Parski i vin en sitiasyon konmsi ki'n al en pe letan. E konmsi zot pe dir ki SPDF pou fer sir ki sa sistenm procurement i ganny fer e ki tou keksoz i ava above board. Me sa pwen ki Onorab Ferrari in mansyonnen la, mon krwar i serye sa. Akoz petet dan SPDF nou'n war enn de bann lenstans ki nou'n challenge lo sa kote, konmsi bann goods and services, konmsi ou ankor keksoz in ganny donnen avek en manm lafanmir, lot, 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 konmsi ki nou pa tro, well, i pa kestyon nou pa tro, ki nou pa kontan ditou. E la, be sa bann dimoun la, zot ankor pe reste dan sa de landrwa? Aktyelman, zot ankor pe reste, wi. Non, mon anvi kontinyen avek ou laliny kestyon. Non, senpleman, mon pa anvi ensiste plis ki mon'n lev sa pwen lo la, me selman, mon pran lokazyon ki Kolonnel i la avek nou, ki li pe pran sa travay difisil ki kekfwa i annan enn de keksoz ki li menm li i ava regarde, i ava anvi ki zot sanze dan fason ki mannyer keksoz i deroule a lavenir. E nou, nou ti ava toultan ankouraze pour zot reget bann prosedir. E parey ou'n dir, si, byensir, si ou pe ganny en good deal avek enn ou kouzen, oubyen avek kouzen Msye Dupre, oubyen sa. Tou dimoun i ganny drwa viv dan pei, tou dimoun i ganny drwa fer en biznes. I en kestyon prosedir. Parey Leader Lopozisyon, Chairman in dir, zot dan en sitiasyon ase privilezye kot zot kapab envok sa privilez sekirite. So, si zot santi ki i neseser pour envok sa privilez, envok li, met li, dokimant li, e annou bouze. Mon krwar se sa ki Oditer Zeneral. Oditer Zeneral, li, ler i gete, i gete si prosedir in ganny swiv. E i anvi vwar sa bann prosedir. E tan ki i pa pou vwar sa bann prosedir, i pou dir, i annan en problenm en landrwa. So annou, as we move forward, gete ki mannyer nou kapab met sa bann prosedir an plas, e nou rekonforte ler, Kolonnel, ou dir nou pour dir ou'n deza konmans regard en pe sa bann kestyon, e mon mazinen pour dir dan sa premye lanmwatye lannen ki pe vini, kekfwa ou ava ganny sans repas lo la pour fer li pli kler. Mersi. Onorab De Commarmond. Wi, zis petet, Chair, mersi. Felisitasyon, koleg Roseline. Petet dan menm laliny, mon krwar SPDF li dan son lespri, konmsi i ete, i en keksoz istorik ki'n arive depi avan, lot fason fer, mon pe prezimen. I dir koumsa, epi nou ti napa Defence Committee osi a sa letan, e tou keksoz i nouvo. E la nou pe koz bann o zofisye dan larme la, i annan en serten, e fodre pa ki nou ekspoz tou keksoz, mon panse, sa eleman sekirite i toultan la. E se bann etranze sa, se bann Endyen. Wi, an plis, an plis. Wi, wi. An plis. So, mon krwar sa ki nou pe dir, se ki ou pa pou kapab petet fer neseserman tou keksoz open tender, me i annan sa fason fer ki agreab through the system, mon krwar sa ki nou pe esey dir i ganny fer, e sa mon krwar i pa devret en problenm. Nou fer li, nou, si annan plis detay petet dan Defence Committee, serten detay i kapab ganny diskite lo sa nivo, me e sa pa anpese, ler ou'n fer ou due diligence, i kapab fer en tel, Sesel i pti li. Konmsi sa bann zafer koumsa, nou tou nou konnen, i kapab arive. Me selman ki nou pe dir la, se demann sa permisyon kote i annan pour demande, pour ki keksoz i an lord, se tou. Wi, mon krwar ki, ki nou pe dir. Well, zis pour fini avek sa bout, mon krwar ki sa ki sa de Onorab in dir i senp. Fer keksoz drwat. Frer, ser, nenport dimoun i ganny drwa fer en biznes, e si i pare pour li ofer meyer servis, me ki in pas dan prosedir, a, me nou pa pou kapab vini pour dir, a, i frer Kolonnel Roseline. Be si frer Kolonnel Roseline i fer son biznes, e ki apre sa i annan procurement process, tou keksoz i kler, napa problenm. Tou Seselwa i bezwen viv parey Onorab Ferrari in dir, me selman zis tou keksoz i an ord. E sa pwen ki Onorab ou'n dir an relasyon avek kote bann zofisye i reste, ensidswit, mon krwar ki wi, nou bezwen gard sa. OK, Msye Dupre in mansyonnen, me selman petet nou bezwen osi protez sa eleman. E sa i ava en fason pour nou bouz devan. Onorab Mondon. Mersi, Msye Chair. Mon anvi konnen, ler nou pe get sa apartman, sa bann apartman pour sa 10 zofisye Endyen, mon war sa varyans dan pri bann diferan landrwa, sorti 35 000 pour en unit, lot kot Lascan ankor 25 000 per unit par mwan. Eden 28 000, Seti 12 000, 15 000 Kado. Mon konnen zot met li en pti pe dapre ran zot bann zofisye. Mon anvi konnen ki, eski sa bann pri, i sa dernyen pri, i sa pri depi 2015, eski pri in sanze pour sa bann rent sa dernyen 3 an, ou dir depi 2015 zot la? E ki kalite negosyasyon zot fer sou li, pour fer sir ki nou pa vwar nou kontinyen pey plis pour sa bann landrwa? Mersi, Msye Chair. Bon, mersi, Msye Mondon. Mersi, Msye Chairman. Personnelman, mon pa konnen konbyen negosyasyon i fer, akoz i fer lo nivo, top nivo militer. Epi zot fer kontra, zot sinyen ek bann dimoun. Mon pa kapab donn en repons egzakt, me selman ki mon konpran, se ki i annan kat diferan providers of service, la pa de. Baze lo sekirite sa bann landrwa, par egzanp, kot Lascom, nou fek konmanse. Lascom, mon krwar i annan 2 an pase, 2 an pase. Eden, ti 25 000, mont 28 000, akoz mon krwar inflation ki zot in dir. Kot Seti, Kontrer City, son kontra in fini, nou pe al renouvle, nou pe fer nou process, parey i pe dir, nou pe fer prosesis. I pe demann increase. Kado, in renew son kontra lannen pase, in reste koumsa, in remonte, in sorti 8000, in ariv 15000, baze lo lenflasyon. Sa ki mon kapab dir ou. Me negosyasyon konman i fer, sa mon pa. Ok. Mr Chair, si nou pri i monte, mon krwar nou bezwen alerte pour fer sir ki nou annan en sistenm ki, en mekanizm ki pe ganny negosye pour fer sir ki nou pa vwar nou, akoz la nou pe gete, Lafors Defans pe pey 2.9, preski 3 milyon par lannen pour sa 10 zofisye. E nou bezwen annan kontrol pour fer sir ki nou pa vwar nou toulezan pe, so nou bezwen fer sir ki Lafors Defans i met en tim pour kapab negosye pour sa bann landrwa ki zot pe lwe. Eski nou kapab ganny en garanti ki zot pou fer sa? Mersi. Ok. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon ti a kontan zis demann de pti kestyon. Premye kestyon, mon ti a kontan demande, sa bann zofisye zot la anba lagreman avek ITEC, eski anba sa lagreman i annan spesifikasyon lo kalite lakaz ki zot sipoze pe gannyen? Sa mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon, sa bann pri ki zot in gannyen la, avek sa bann diferan supplier la. Ler zot in regard lo marse, zot pa'n regard ditou lo marse, oubyen ler zot in regard lo marse, eski zot krwar pour dir i rezonnab? Ki bann pri ki egziste lo marse aktyelman la, in regards to, par egzanp, bann apartman dan menm kondisyon, ki nou a kapab ganny konpran whether or not sa ki zot pe gannyen i value for money oubyen non? Mersi. Mr Chairman. Ok. Yes, Mr Dupre. Ler sa ti ganny fer, mon krwar pa ti fer market research. Me selman baze lo vizit ki nou'n al fer, mon krwar sa landrwa i soutenab pour met sa bann group dimoun la. Baze lo sekirite sa bann landrwa. E zot in deside met sa bann senior officer baze zot ran, e zot pozisyon konman bann kolonnel, and so on, dan larme, bann pil, e zot met zot laba. Market research, selman si nou, sa lannen, si nou pou fer, parski nou, ki nou konmans fer, nou konmans fer, then we'll get a better picture konman i ete. Selman mon krwar average bann flat Sesel konmela, e bann apartman, i tonm dan sa kont. Par egzanp, 35000 roupi en fanmir, en zofisye ki ansarz tou, avek son madanm, avek son bann de zanfan. Prezan i vin trwa lasanm i vin 35000, de lasanm i vin 25000, pli ba i desann pli, bon, i depan grander fanmir zot ete. Mon krwar ki, ankor enn fwa, parski mon anvi nou bouze lo sa size, mon krwar ki sa ki nou pe met lanfaz lo la, mon napa okenn dout sa ki ou'n dir, Msye Dupre, konsernan ran ki sa dimoun i annan, son responsabilite ki ou bezwen donn li en keksoz ki ale avek son ran. Sa i normal, me ankor enn fwa, mon pou zis dir ki lanfaz se prosedir. E Kolonnel in asir nou ki pou dir, zot pe fer bann prosedir procurement e i annan en komite defans ek sekirite dan Lasanble e sa i ava enn bann size ki sa komite i ava kapab take up pour, zis pour regarde konmsi ki mannyer, ki lavites ki zot pe bouz lo la. Ok? Onorab De Commarmond, ou ti anvi? Mon zis mon ti anvi azout ti keksoz la. Nou'n vwar nou dan nou bann diferan deliberasyon, bann diferan departman, lot zour Air Seychelles, get pour kaptenn, konbyen ti pe peye kot Eden, nou war PUC lot zour, senp lakaz, Cascade mon konnen, 28000 roupi. Senp keksoz. Konmsi, pour mwan, kestyon pri, i pa li, akoz vizavi, parey ou pe dir, kolonnel, konmsi, zis sa pti due diligence sa nou dir, fer sa, wi, e nou bouze. Wi, wi. Ok. Onorab Afif? Mersi, Msye Chair. Msye Chair, mon ti pou al lo paz 72, pwen 169, kot i koz lo bann sinyatir lotorizasyon ki neseser pour bann zofisye fer procurement. E zot ti vwar pour dir sa lalis pa ti azour, e zot ti napa bann dokiman ki montre lekel ki annan lotorizasyon. SPDF sa letan ti dir zot pe update zot lalis, zot pe anvoy kot bann zofisye pour fer sir i azour. Ki zot kapab dir nou pour fer sir ki tou sa ki pe komann marsandiz oubyen nenport ki se swa ki zot pe aste, i annan lotorizasyon pour fer li? Mersi, Onorab. Lo sa pwen, nou'n fini update sa. Nou'n fini donn lotorizasyon e nou annan kopi avek nou. Tou bann dimoun ki otorize pour siny bann dokiman a diferan nivo i la avek nou, nou'n fini fer sa. OK. Sa zot kler lo la, zot in fini fer li. E, OK. Mersi, Msye Chair. Mon pou kontinyen. Lo menm paz 171, dernyen laliny, i koz lo bann rikord dan store. E zot in vwar serten problenm ki ankor pe persiste, par egzanp, bann goods received notes ti napa serial number ki pe servi. Lo bann voucher pour rekizisyon ti pe ganny fer verbalman, bann bin cards pa ti pe ganny trouve, pa ti pe ganny update. E ler oditer in met devan zot, zot in dir pour dir zot ti ankor annan serten defayans. Ki zot pe fer pour adres sa bann defayans pour fer sir ki stores record i drwat, zot konnen egzakteman konbyen keksoz ki dan store, zot kapab verifye si i annan okenn labi ladan? Mersi, Onorab. Dan sa ka, nou'n adrese sa bann konsern dan rapor oditer. Me par kont, nou osi, nou ankor annan enn de pti defayans dan fason pour manage nou record stores. Me nou ape pran serten mezir pour nou kapab redres sa bann sitiasyon. Enn se ki dan responsabilite store, nou ape entrodwir en nouvo team pour handle bann prosedir proper pour stores. Sa par egzanp, nou annan pour entrodwir bin cards avek good received notes books. Avan sa, mon krwar ti annan en stamp ki nou'n aboli. Nou'n plito fer print bann liv pour nou servi. E nou dan pozisyon osi pour nou recruit en qualified storeman. E nou ape fer prosedir osi pour nou entrodwir bann sistenm ki nou kapab annan plis kontrol lo store. Par egzanp, bann ler oubyen bann zour ki nou pou issue bann items lo stores pour kapab egzers plis kontrol lo la. E apre osi fer bann random checks lo la. E sa i enn de bann mezir dan limedyat ki nou pe fer. Mersi. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Vi ki sa trwa item ki'n ganny mansyonnen, goods received note, stores requisition, apre bin cards. Parey ou'n dir nou, ou pe fer print la prezan. E eski ou pe, lenstriksyon se zot pou serialize osi? Akoz in fer sorti la ki bin cards, par egzanp, pa serialize. Mersi. Wi, byensir, nou pe fer sa, Onorab. Me sa petet, Kolonel, sa eleman nou pe fer. Konmsi mwan, mon pti git konsernen avek sa, parski nou pe regard rapor 2017. E la ozordi nou 2019. E ki tou sa bann pwen, letan Oditer Zeneral in vin kot zot. Apre sa, tou bann pwen, parski in fer sa exit interview avek zot. In mete sa bann pwen devan zot ki konmsi zot annan 2000, zot annan 2018 antye. Zot annan zis 2 months. Wi, letan son rapor in sorti. Koman? Met microphone on, please. Mersi, Mr Chair. Mersi, Mr Chair. Audit pour 2017 ti ganny fer an 2018. An 2018. Kan eski ou konman Oditer Zeneral, ou'n annan sa rapor avek zot pour point out sa bann issues? Management, sorry. Okay, you can speak in English if that's easier. I'm sure it's easier. Management letter was issued on the 5th October 2018. 5th October? Oh, 5th October, yeah. Okay. 5th October 2018. 18, 18. Okay. Okay. Mon take back sa ki mon ti pe dir. Mon ti panse ki pou dir sa bann in fer en pe pli avan. Parski i annan serten departman ki'n ganny fer depi pli avan. Ok, so sa pe ganny fer. Ok? Onorab Pillay? Zisteman, Mr Chair, i annan departman ki issue repete. Zot pa'n attend to. Me selman, mon ti a kontan petet si zot ti kapab donn nou en deadline lo sa zafer la. Sa size stores la. Konnen parey i annan lezot lazans in vin la, in donn nou bann deadline spesifik dan ki zot pou fer bann keksoz. E parey ou'n dir bomaten, si nou pe stick to sa rapor, nou bezwen ganny bann deadline ki apre nou met dan nou rapor, e apre nou kapab fer follow up lo la. Akoz sinon nou pou zis demann en kantite kestyon, apre lannen prosenn i repet ankor, nou zis gat en kantite letan. So, sey donn nou en deadline lo kan ki zot pou ganny sa qualified storeman, time and date control on stores, random checks. Donn nou en deadline spesifik lo la, silvouple. Mersi. Ou anvi azout en keksoz la? Ok, azout. Zis en pti keksoz. Mon konnen pour enn pou depan lo lot. Si pa ganny zonm kalifye, sa deadline pour sa. So, pran sa antet letan ou pe reponn sa bout kestyon. Konmsi ou pa zis dir ou donn en deadline la, wi, by Avril nou pou fini, selman epi ou pa ganny zonm, epi si i annan, par egzanp, letan ou pe donn sa deadline tanporer la, ou dir se pa by April. Be ou si ou war April pe vini, ou pa pe ganny zonm ditou. Fer nou konnen, omwen nou a konnen pour dir sa deadline, ou pe koze ek nou, pe koz Oditer Zeneral pour dir i pe avanse akoz ou pa pe ganny sa bann dimoun kalifye. Deadline pa ankor mor. Wi, la, ok. Ou bann zouti ki ou bezwen pour fer ou legzersis pa available, ouswa i annan difikilte, ou bezwen fer konnen at least ki nou annan en lide. Ok. Ki Colonel? Pour ganny sipor. Si mon krwar Colonel Antai annan serten dokiman ki li ki'n deza, i kapab pas lo la, silvouple. Yes, Lieutenant Colonel. Coast Guard li, in deza konmanse 2018, akoz nou annan nou kopi bin card, apre nou'n met kot nou supplier, Trobati, apre nou annan internal, letan request ki bann, akoz Coast Guard i annan bokou sub-unit, bato, nou apel sa sub-unit, bann lezot departman, ki zot vin pran sa bann goods dan store pour, par egzanp, workshop i pran, bato i pran. Ganny servi internal requisition, i ganny fer. I anvoy dan admin, i ekrir en authorized for supply, apre i annan issue voucher ki ganny donnen. E sa, kot Coast Guard, nou demare lo la. Pa pou dir 100% mon krwar korek, me selman ler oditer pou vini, i a war, i annan bann soz koumsa. Ok. Onorab Pillay? Bon, mon krwar, Mr Chair, mon propoze ki nou dir 3 mwan, i en letan akseptab, pour zot ava advertise sa post ki zot bezwen gannyen. Akoz rezon mon pe dir zot fer sa, akoz zot pa oule sa i repet ankor dan rapor. Yes. I pa devret pe kontinyen vini dan rapor toultan. I en keksoz ki zot kapab adrese, zot devret kapab adres li baze lo bann lenformasyon zot in provide avek nou. E kantite keksoz zot in deza konmans fer. Zot deza annan bann lenformasyon. Mon konnen pa difikilte pour recruitment, me selman si nou vwar zot pe fer sa recruitment, pe fer sa bann travay, then i ava adres sa sitiasyon ki annan anba sa ki'n fer sorti dan rapor. Akoz sinon, si ou pa pe fer sa, then nou pa konnen si stores pe ale, pe sorti. Zot ganny konpran mwan la? Yes, sir. Msye Dupre? Chairman, parey Msye Pillay dir, pa premye fwa ki sa kestyon i leve. Dernyen lannen pase, letan ti vini, nou ti dir, i annan keksoz ki ti vini, nou ti konbyen dimoun nou bezwen. pour nou kapab, sa zafer storeman, nou'n fer advertising, nou'n fer recruitment, nou'n fer interview, nou'n selekte, epi dan labouki dir ou pa pe vini. Savedir sa prosesis in konmanse li, i annan plis ki en an. Nou pa zanmen ganny en dimoun kalifye ki kapab fer louvraz. Ziska ler nou bezwen en boug, vye tonton ki vini pour sey ede. E ou pa, letan ou rod dimoun pa kalifye, me selman at least experience, ki annan leksperyans stores dan Sesel, mon pa konnen mwan. Nou'n fer prosesis. Akoz lannen pase nou ti repete, nou ti dir, nou ti fer. Be sa lannen la kontinyen, me nou pa kapab donn en deadline kan nou pou ganny sa dimoun. Nou pa kapab donn en deadline kan nou pou fini, akoz nou napa manpower, fodre nou rod sa bann dimoun pour fer sa. Wi, me selman Par kont, bin card i annan dan stores, sa updating ki dir ki pa ganny fer, sa supervisory element is not there. Nou dir nou pe entrodwir quarterly, dernyen meeting nou ti gannyen, management meeting, quarterly supervision pour gete sa bann keksoz ki ganny fer. Be nou napa manpower to manage the stores. That's the problem. Me aprezan sa prosesis ki depi 3 mwan pour nou fer, nou bezwen demann DPA permisyon pour create the post, nou bezwen fer interview, fer advertising, tou la. Ler ou ganny post pour fer tou la, be pa pran 3 mwan. Eskize sa. Me, ale, ale, Onorab. Wi, sizesyon, mwan, mon dir, si ou pa pe ganny dimoun lokalman, mon konnen nou tou dimoun ki dan biznes ouswa i konnen difikilte ki ou annan lokalman pour recruit dimoun. OK. Be anba bann korperasyon ki ou annan, ki zot annan avek lezot pei, la osi ou kapab rod sipor dan sa domenn e fer train osi bann zofisye. Train bann Seselwa lokal pour kapab pran zot plas apre, ensidswit. Konmsi bouz osi dan sa direksyon. Mazin sa letan zot pe fer sa legzersis. Me selman, Msye Dupre, sa ki ou'n dir, mon konpran ou. Me eski la pour le moman, OK, pe rod sa dimoun, eski la pour le moman i annan en advert ki pe dir i annan sa plas travay? I mean, letan mon regard televizyon, recruitment, kote zot pe rod lanplwa. Yer swar mon'n regarde, mon'n war APDAR pe rod de dimoun pour soz, mon'n war en lot landrwa, me selman SPDF mon pa'n war ki pou dir zot pe rod en experienced dimoun dan stores. Eski zot pe fer li dan en fason agresiv pour dir la i la, tel keksoz, ki mannyer i pou ete, oubyen eski zot pe fer li anba anba, akoz nou pa war sa eleman. Chairman, nou pa kapab fer li, nou kapab fer li agresiv, me selman mazinen la, me i annan eleman sekirite, eleman storage, epi nou fer li, nou kapab fer li anba anba, me selman nou annan dimoun dan store deza, nou apwent en zofisye militer, i annan kolonnel pour li take up the stores as at January. Me selman i pa en dimoun eksperyanse dan store. Fodre i annan sa supervisory element ki ou bezwen dir, deza kolonnel pe supervise li toultan. E nou pe met sa an plas. Wi, Msye Dupre, tou sa ki ou'n dir nou konpran. Me selman en bout ki mon pa aksepte sa ki ou pe dir, letan ou pe nonm eleman sekirite. Be agresiv, fer sa advert. Apre sa, letan sa bann dimoun i vini, ou ava interview li, e dan ou interview, ou ava konnen si en security risk oubyen non. Letan larme i fer recruitment, letan ou pe dir bann zenn vini pour join larme, ou fer en advert, dimoun i vini, zot pas dan en interview, e apre sa, ou recruit. Ou dir avek li, be, OK, ou meet sa bann kalifikasyon ki nou bezwen, ensidswit. Menm parey, i annan serten ki ou dir, sorry, nou pa pou kapab met ou lo nou recruitment, lo nou course. I egzakteman parey. Pibliy li, dimoun i ava vin devan, e apre sa, ou ava regarde, si en boug i vin devan, in vole dan store kot i ti travay avan. Ou ava dir avek li, sorry mon frer, nou krwar ki ou pa pou kapab ansarz store akoz ou annan en rikord ki ou'n vole. Me si en dimoun in sorti dan, i pe travay dan en lotel ozordi, kot i pe ansarz store, e ki i anvi en sanzman karyer, ou ava kapab pran li. Annou pa zwe avek sa eleman sekirite, zis akoz i apel larme, zis akoz i apel SPDF. Annou mazin sa eleman sivilyen osi, apre training. Yes, Msye Dupre. Fa, mon advice taken sa, me selman kekfwa mon pa tro konpran sa, mon dir pour le moman ki nou pe fer. Advertising pou vini, nou bezwen fer sa bann keksoz parey ou pe dir nou. Nou deza annan, nou ti anmenn solda lannen pase, annan bann dimoun, larme li menm, in anvoy militer train dan Lenn pour fer quartermaster ansarz stores. OK. But in the end, nou bezwen pouse, akoz eleman lanmen long. OK. Menm si in train, nou bezwen tir li. Me la parey ou pe dir, we are going to go ahead with the advertising. Nou konnen, me pour le moman, mon panse ki pour le moman ki nou pe fer dousman la. Epi apre, nou a fer nou dimoun, nou a fer nou request. Me selman nou, sa ki nou pe dir, pour sa bann keksoz pa repete, konmsi sa va bon ki once and for all, zot fer sa, e zot etabli sa kad pour ki apre sa i fasil pour ou konnen, letan en dimoun pou vini, ki kalite training ki ou pou donn li, ki kalite, I mean, tou bann keksoz i marse. Nou idantifye nou dan sa rapor oditer depi lannen pase, de landrwa, annan sa stores epi annan transpor. Ki nou ti dir nou bezwen en transport supervisor, ki nou'n fer interview, nou'n agree, nou'n fer, parey nou dir nou'n fer pour store, me nou pa'n ganny sa dimoun eksperyanse pour fer bann louvraz. Me nou a kontinyen sa lannen, parey ou pe dir, nou fer advertising pour sa de pos, an pasan par, ler nou ganny permisyon DPA, nou go ahead. OK, OK. Onorab Mondon. Mersi, Msye Chair. Anfet, apre nou refer, akoz la ou ti fer sa komanter ki nou pou fer, nou ti pe fer referans avek rapor 2017. E anfet, mon ti le port atansyon komite ki sa menm size ti, parey Msye Dupre in dir, i ti lo paz 32, rapor 2016. Savedir, in la pour plis ki en an. E se sa ki mon toutafe dakor ki, me selman mon santi ki i annan en kiltir ki petet osi ki nou bezwen osi konsyan, fer Lafors Defans ki petet en kiltir kot keksoz ti abitye fer fason, sa lese fer, ki nou bezwen sanze, kot nou vin pli serye, parey bann lezot manm in dir, pour kapab fer sir ki nou anmenn sa disiplin, nou respekte sa disiplin avek solda, nou asosye zot avek disiplin. Me ler mon get sa rapor, lezot bann pwen ki sorti, ou war pour dir i napa sa disiplin pour zot konnen pour dir ou sipoze sinyen, ou sipoze fer sa drwat dapre bann prosedir, e i pa reflekte dan sa rapor. E sa mon komanter, mon anvi vwar sa osi avek Lafors Defans, ki vin, zot resanz en pe sa kiltir, fer sir nou travay bokou pli drwat ki nou konnen avan. Mersi. Yes, Colonel. Msye Chair, mersi. Ki mon le esey dir, se ki avek nouvo CDF, nou pou fer sir, mon pou fer sir ki sa bann kiltir, sa bann disiplin i aforsi, e tou bann prosedir i ganny adhere to. Mon donn mon garanti, mersi. OK. Byen, parol ankourazan, parski i vre ki, dan en serten sans, sa latas pour transform SPDF i lo ou zepol la. E nou pou swiv ou byen. Onorab Ferrari. Wi, mon ti a kontan retourn avek Msye Dupre lo sa ki, sa lesanz ki nou'n annan la lo kan eski nou kapab war en rezilta? E ou repons i fer sans, se ki mon pa kapab dir ou kan, kan mon pa konnen si mon pou annan dimoun. Mwan, mon ti ava sizere, akoz mon repete ankor sa ki mon'n dir pli boner. Nou lentere isi dan komite, se pour sey gete kanmenm pa ler nou koz, nou grense, nou atake, nou sa. Ultimately, nou lobzektif se pour ede, kontribye pour fer ki SPDF i mars pli byen. Se sa, at the end of the day. Sak dimoun i annan son fason koze, son groser lavwa. Me selman, kekfwa sa ki nou devret fer, se gete ki mannyer, si nou pa konnen kan sa bann keksoz i kapab arive, nou gete ki mannyer regilyerman dan 3 mwan, nou kapab annan en rankont avek zot ankor. O nivo FPAC menm, pa o nivo Defence Council, o nivo FPAC, pour gete ki progre zot in fer. E ki nou kapab fer pour ed zot. Akoz nou osi annan en pe posibilite pour nou al kot Finans, pour nou dir avek Finans, gete, Oubyen pour nou al kot DPA, pour dir avek DPA, gete, nou'n revwar sa problenm en fwa, de fwa, trwa fwa. E si ou anvi pey installment 4 sou, nou pa pou gannyen, nou pou rod installment tou nou lavi, e nou pa pou gannyen. So, annou regete dan ki kad ou kapab met li. So, nou annan en lasistans, en korperasyon nou kapab fer avek zot. So, kekfwa, mwan, mon pe sizere avek komite ki, menm si nou napa rezilta, nou rankontre ankor pour nou gete ki progre nou'n fer. Mersi. OK, OK. I en propozisyon. Annou bouze, Onorab Afif. Mersi, Chair. Paz 73, pwen 174, lo bann lagreman lo mobile phone. Rapor i dir ki ti napa en sistenm ki'n met an plas pour fer sir ki bann kondisyon ki zot donnen avek bann dimoun ki lo mobile phone peye par SPDF. E zot dir pour dir zot ti annan en limit 500 roupi pour tou bann anplwaye ki annan en SIM card. Be selman ti napa en lagreman. Alor se ta ki ti pe servi li mannyer i anvi. Ki zot in met an plas pour amelyor sa sityasyon? Mersi, Onorab. Parey in fer sorti dan rapor, se ki oparavan, bann zofisye ti ganny 500 roupi pour servi zot SIM card ki SPDF i peye. Me nou pe revwar sa lagreman formelman ki nou'n konmans fer li, ki by lafen sa mwan Fevriye, sa i pou an plas. E zot, konmsi pou annan plis disiplin e ki pou napa en kantite SIM card. Byensir. Pe flote en pe partou. I pou pli byen kontrole tou. OK. Akoz, ki mon ava azoute, i pou prensipalman baze lo ki kalite zofisye, ki ou pos, ki ou responsabilite ki ou pe annan pour ou kapab ganny. Se sa nou pou finalize by sa mwan Fevriye. OK. E Mr Chair, zis pour azoute, nou pe osi avek Finans met en sistenm kot nou kapab flag letan en dimoun in sot son limit pour li kapab apre peye, ouswa nou tir direkteman lo son saler. OK, ki kapab, parski i annan sa sistenm dan toulede kote ki letan in arive, i koupe, ou vin lo receive only. So, OK. Good. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Paz 73, lo Transport Management, pwen 177, i dir pour dir bann logbook pour bann veikil ki anba kontrol SPDF, ti annan defayans avek logbook. Ti annan bann ki ganny konplete, zot, i pa ganny konplete korekteman, son start ek son finish, mileage pa ganny rekorde. I annan ki detay pa ganny dir ki bor zot ti pe ale. E zot pa ti pe met bann record kan refueling ti pe ganny fer, non driver pa ti dan logbook, ti napa check pour dir tanzantan zot pe check sa bann logbook. Ti annan osi lezot problenm avek lafason fuel li menm ti pe ganny donnen. Par egzanp, ler voucher i ganny donnen avek driver, i pa acknowledge, i pa sinyen, e i pa ganny mete dan logbook. I paret, dapre rapor Oditer Zeneral, pwen 179, i dir pour dir polisi lo transpor pa ti ankor ganny etabli sa letan. E petet akoz napa en polisi an plas, en dokiman an plas ki detay tou sa bann eleman ki nou'n koz lo la, i pe fer ki lafason transpor e fuel pe ganny servi i dan sa sityasyon. Ki zot pe fer pour entrodwir en polisi transpor? Yes, Mr Chairman. Mon koz lo transpor, mon fek dir ki nou mank en transport manager. Nou admet ki annan en defayans dan supervisory logbooks, ler transpor i ale. Me par kont, nou, dan logbook, nou pa servi kot soley, kot bann dimoun ki servi transpor i sinyen. Nou annan work ticket, mon krwar nou annan kopi work ticket ki sa pa sorti zot trip, zot sinyen. Savedir letan ganny en lord pour al fer en keksoz, i annan en work ticket ofisyel, militer. Me sa pa ganny reflekte dan logbook. Parfwa oditer pa'n vwar sa bann, sa i ganny kote militer. Me kote kot nou, nou dakor ki i mank nou en transport manager ki kapab travay en bon sistenm, nou pe rode, nou pe fer li. Pa agresivman parey kekfwa nou sipoze fer, me selman nou pe fer li. Kote i konsern maintenance of fuel, Ankor fuel i pa ganny rekorde dan logbook, i ganny rekorde lo sa bann sheet e zot sinyen sak fwa zot resevwar. Mon krwar dernyen Bidze nou ti vin ek sa bann dokiman kot nou ti war bann dimoun i sinyen ki zot resevwar fuel. Me selman nou admet ki annan dan sa bann logbook, record mileage. Mileage i ganny rekorde bann mileage, me selman distance travel is never been recorded. E sa i baze akoz nou annan transport officer ki pa pe verifye sa bann transpor letan i antre sorti. Menm en servicing, annan gro defayans, parey mon'n dir, lo transpor. Fodre nou ganny dimoun an plen tan, full time pour deal dan transpor. Sa kekfwa nou bann problenm a rezoud. Me kot fuel, nou rekorde fuel letan zot servi. Letan zot antre, zot sinyen, napa problenm lo la. Selman sistenm fer dan logbook, sa pa. Mon pe smile en pti git letan ou pe dir sa, akoz pour nou ki'n regard sa progranm Knockout yer swar, konmsi nou'n war de solda dan en loto ki'n mont avek sa de dimoun La Misère, e apre sa i pran zot La Misère, anmenn zot Cascade. Mon pa konnen si sa zot ti lo misyon ofisyel oubyen si fuel SPDF ki ti a pe ganny servi, oubyen si zot ti dan zot loto prive. Mon pa konnen, me selman mon mazinen tousala i form parti en pe sa bann problenm ki nou kapab pas ladan. E par kont, nou'n, Zanvye in konmanse la, nou'n kontakte bann landrwa, par egzanp, nou'n al kot SPTC, nou'n demann zot ki sistenm zot pe servi pour kontrol zot bann fuel, maintenance, vehicles, rotation and so on. Zot in eksplik nou, nou war sa en bon ide, nou pe al go ahead with it, pour nou kapab met ankor larzan pour antre ladan, nou met GPS lo bann transpor ki kapab kontrol nou fuel and so on. E menm nou war ki lapolis osi pe servi menm sistenm ki Space 95 i donnen. Nou'n kontakte en group Renyonn, Toussaint. E la nou pe travay lo Express, kekfwa nou a fer zot vin fer prezantasyon pour nou. Be zisteman, letan nou isi nou partaze, yer lapolis in la. E sa size transpor ti en size ki nou ti enpresyonnen avek sa kontrol ki lapolis in mete. E mon pou redemande ki larme, SPDF, rantre an kontak avek lapolis, regarde zot toulede zot en pe dan menm field, regarde ki mannyer sa i ganny fer pour zot nobou kapab met sa kontrol. E mon kapab, par egzanp, zis dir avek ou ki ozordi, letan ou regard en transpor lapolis, letan ou war kote i devret ete, si in met AR, ou konnen ki pour dir i baze avek stasyon Anse Royale. Me si nou war li Bel Ombre, e be, ki deal? Konmsi i annan keksoz la ki pe arive. Tousala i form parti sa eleman kontrol, e mon mazinen avek lapolis, definitivman, zot ava kapab ganny. Me sa polisi, konmsi tou sa bann keksoz ki annan pour fer ek transpor, e petet zis avan mon al lo la, en lot keksoz ki lapolis in fer sorti klerman, se ki zot in fek appoint en transport manager, e ki keksoz in vin diferan. So, maybe ankor enn fwa pour bouz dan sa direksyon. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, petet en keksoz ki enportan ki nou, tre briyevman. Mon krwar zot pou bezwen fer serten travay within lafors pour fer tou sa ki dan lafors konpran pour dir lafason ki petet dan lepase zot ti operate, i bezwen sanze. I bezwen sanze akoz i annan bann nouvo legzizans ki vini. E dimoun e taxpayers ki pe peye pour sa bann mankman zot annan. So, par egzanp, sa zafer met tracking system lo zot bann transpor. Ankor enn fwa, mon pou demann zot, annan en dele letan ki zot kapab vin kot nou avek dir nou, nou pe fer sa, ki by lafen Zen, tou transpor SPDF pou annan son tracking system. Zot bezwen kapab pe dir nou sa. Akoz pa kapab dir nou zot pe travay lo sa polisi, travay lo la ankor, ki apre lannen prosenn nou vini nou ankor pe travay lo la. Konpran mwan? I pou bezwen annan en fason ki zot donn nou en, zot bezwen annan en plan, en way forward, e prezan zot pe dir nou kan ki zot pe meet sa bann target. Akoz sinon la, i kontinyen releve, i kontinyen kout nou. La nou pou bezwen peye pour met sa bann tracking system lo la. Konpran? Me nou pa le pey ankor pour met tracking system, apre pey pour en lot zafer ki souleve si nou pa pe monitor li byen. Zot pe ganny nou la. So, parey nou'n dir dan 3 mwan, zot pe donn nou en progress report. So, petet sa ava bon, sa osi zot pe donn nou en progress report dan 3 mwan. Kote zot ete avek? Zot pa ankor fer sa, fer sa, fer sa. Sa i ava donn nou en lide how far along zot ete avek enplimantasyon sa zafer? Mersi, Mr Chair. Wi, be zis mon ava repran lo la ankor. Konnen, sa ki nou pe demande konman en komite, se pour nou, espesyalman avek SPDF, avek SPDF e avek lapolis, se de landrwa ki nou met bokou legzizans. Akoz? Se parski zot de lafors disipliner. E letan nou pe koz lo sa reform dan larme, mon krwar ki i kler ki i pou bezwen en sanzman pour dir ki larme, bon, i annan son kote militer, son loperasyon ki annan pour fer avek sekirite, me selman i annan sa kote ladministrasyon ki i napa diferans avek sa ki arive kot Minister Ledikasyon, sa ki arive kot Minister Lasante, ki stores i pou ganny run dan menm fason, transpor i bezwen en polisi kler lo ki mannyer i ete, e mon krwar ki se sa ki pou osi ede pour donn sa konfyans. I pa en kestyon, sorry pour servi sa lekspresyon, i pa en kestyon akoz ou annan kat boul, ou annan de boulon, ki ou vini, ou fer sa ki ou anvi avek sa storeman, oubyen ou fer sa ki ou anvi avek sa transpor. Non! Se sivilyen ki pe peye, se taxpayers ki pe peye, e i bezwen annan sa disiplin. E mon mazinen ki en zofisye oubyen nenport solda, letan i pran en transpor, i annan li en misyon spesifik, i pe al Cascade, i pe retournen. Be ou bezwen al GPS pour rode kot i ete? Be ou sipoze al Cascade epi retournen. E ekspekte ki pour dir sa misyon, within 30 minutes, ou'n fini retournen. Ou pa pe al asize dan sed avek labyer dan ou lazanm, e apre ou pou retournen. So, mon konnen ki pour dir Colonel, ou pe sezi sa ki mon pe dir, e tousala, in fact, tou sa bann pwen ki pe ganny fer resorti dan rapor oditer an relasyon avek SPDF, petet mon ti pou dir ki SPDF ti devret sa lorganizasyon ki pa aparet dan rapor Oditer Zeneral. Akoz disiplin i sa nimero 1, e taler nou pe, an menm tan ki nou premye rankont, nou pe osi dir ou nou bann ekspektasyon, Colonel, en, parski i serye. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon kontinyen lo paz 74, pwen 181, kot i koz lo en disparite lo rikord ki egziste kot SPDF avek rikord lanrezistreman bann transpor kot SLA. E dapre sa pwen, i dir i annan nef veikil ki i pa dan en rezis, me i dan lot rezis. Alors ki sizere pour dir, dizon SPDF pe dir en transpor i pour SPDF, me en transpor prive. Alor, ki zot pe fer pour fer sir pour dir si i annan en disparite, petet ti en fot, e zot verifye e fer sir ki i ganny aranze? Mon krwar zot ti adrese en pe sa size letan nou ti zwenn dan pour Bidze. E ou pe dir nou ki pour dir sa in... Yes, Mr Chairman. Menm ziska le 1er Zanvye, nou refer ankor la, sa lannen. Nou war i annan disparite. Par egzanp, letan ou get lalis pour licensing, i annan 122 transpor. Nou annan 108 transpor. Letan nou regard lo lalis licensing, i annan bann transpor ki'n fini write off, fini, i ankor aparet lo zot lalis. Sa, nou regard sa. Mon mazinen sa bann auction ki zot ti fer. Sa bann auction i pa lo la. Fini tire depi avan, fini write off. Me selman i annan bann, par egzanp, i annan transpor ki zot fer antre de fwa lo bann lalis licensing, SLA. I annan en bann transpor ki, menm write off transpor ki nepli egziste ankor lo la. Savedir SLA, li, an realite la, i annan 97 transpor lo zot lalis ki aparet lo zot lalis. Nou annan 108, i annan 11 transpor pa ankor mete lo zot lalis. Si mon annan 122, letan ou tir bann ki write off, ki so, ankor. Savedir SLA osi i annan en pti louvraz pour fer. OK, kan eski zot pou rezourd sa? Parski mon krwar pa ki sa i en gran soz, i en kestyon desann anba kot SLA, regarde ki SLA i annan, ki zot zot annan e balanse. La, mon krwar sa i rektifye sa semenn la. So, letan nou zwenn ankor, nou pa pou pe dir discrepancy. Ya. OK? Mon konnen zot laba annan zot problenm entern, war. Me selman nou remarke ki pa balans. Nou, pour nou, i balans. Parski en transpor, i annan en chassis number, i annan en engine number, e i annan en number plate. Tou transpor i annan en nimero. Me nou regarde, be si enn i dir ou i annan nimero 108, ou napa nimero 108, be tou rezoud sa. Mr Chair, mon krwar nou a donn lafen sa semenn pour nou rektifye sa. Wi, fantastik. Ok, very good. Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. Pwen 183, ki koz lo rezis bann veikil ki pa pe ganny mentenir korekteman. Savedir, lo zot rezis, i sipoze annan, par egzanp, sa kalite transpor, kan ti ganny aste, son pri, lekel fourniser, kapasite masin, nimero sasi, e sa pa ti pe ganny anrezistre korekteman. Apre ti nonm osi dan 184 pour dir i annan 10 veikil ki zot in resevwar konman kado, ti annan senk Tata avek senk lezot ki zot in ganny konman donasyon. Me dan sa donasyon 10 veikil, ti annan zis trwa ki ti pe ganny servi sa lepok ki odit ti pe ganny fer. Alor, ki zot pe fer pour asir nou ki zot rezis management bann veikil i korek e ki tou, menm ki ganny kado, pe ganny servi korekteman? Yes, Colonel. Mr Chair, mon krwar mon a pran sa bout kot transpor donasyon. Nou annan serten sa bann transpor ki nou'n fini issue ek unit. I reste trwa loto avek en jeep. E la nou pou servi kan i neseser. Par egzanp, zour si i annan en VIP ki vin dan pei, oubyen bann foreign guest ki vini, nou kapab itiliz sa bann transpor. Me selman out of 10, sis in fini ganny allocate. Mersi. E lo kote rezis management, pour fer sir rezis i azour, zot in marke tou detay lo sa rezis, fer sir i ganny fer korekteman? Mon krwar i ok. Nou pe travay lo la, sa. Tou keksoz met an ord. Ek assets avek lezot inventories ki annan, nou pe travay. Aktyelman nou napa dimoun pour fer sa louvraz. Ok, lo Akoz i annan en nouvo asset program avek Minister Finans ki annan bann keksoz lo la. Bezwen update li. Bon, tou sa la pour azour, ki tou bann zafer veikil, parey Kolonel in dir, lafen sa semenn, tou bann keksoz, nou annan 3 zour ankor. Ok, sa semenn nou fini avek sa. Ok, semenn prosenn nou a take lot. Kontinyen, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mon paz 75, mon a pran bann pwen 186 ziska 192 dan en sel. I annan de konponan, logbook pour bann bato Coast Guard, dapre odit 2017, ti dir pour dir ti annan bann commanders ki pa ti pe siny logbook e fuel ki zot resevwar pour sa bann bato. E ti rekomande ki sa i ganny fer korekteman. E zot larepons sete zot pou enform Coast Guard ki zot bezwen mentenir sa. Answit i dir lo kote fuel, kot sa main base tank i ete. E sa base tank, answit sa i supply en lot tank. Zot dir ki ti napa bann prosedir normal, par egzanp, ler fuel i ganny donnen, i annan en issue note, i annan en requisition ki ti pe ganny servi sa letan. Zot pa ti asire ki nivo dan tank ti korek, e zot ti pe servi, savedir sa, i posib ki dimoun i vini tir dan tank, i pa met dan liv, alor zot pa pou konnen. E zot pa ti napa en kontrol ki korek. Alor, ki zot pe fer pour asir nou ki fuel ki servi dan bato, i pe ganny, oubyen fuel Coast Guard pe ganny servi korekteman, napa labi ladan, akoz zot sistenm ki zot pe al met an plas, i pou en sistenm ki serye, ki ou kapab verifye korekteman? Yes, Lieutenant. Mersi, Colonel. Onorab. Logbook, tou i korek. Kapab montre laprev, nou'n verifye. Apre i annan son substation commander avek son bann commander ki gete. Apre nou'n fini verifye sa. Mon al direkteman lo fuel. Sa tank ki ou pe nonmen, ki oditer in nonmen. Wi, ti annan en floating tank, ler sa jetty ti ganny fer. E nou ti war pour dir i annan defayans ladan. Nou ti rekonnet sa. Pour dir ler ou pous fuel ladan, apre nou pa kapab mezire konbyen fuel la. Nou ti estimen. Nou'n cancel sa depi le 31 Desanm 2018. Nou fini avek li. Savedir la nou annan en konter direk lasose ki feed sa bann pti bato. Gro bato li ganny feed par SETEC oubyen sa gro tenk ater. Toulede sistenm i annan Mogas avek diesel, i annan konter. Prezan, ankor mon, bann komandan bato la, i request fuel internal, i al kot admin, i ganny issue voucher, an menm tan li, son logbook i marke dan son logbook, kopi, konbyen lit in request, i marke konbyen in deza annan dan tank bato, son fuel, plis sa ki in resevwar, si i al patrol, in bril 2000, 4000, consume, fuel consume, i ganny anrezistre, i sinyen li a komandan bato, letan apre 8 zour patrol. I vini, i ganny verifye par enn ler mwan menm, enn ler komandan gard lakot, avek son substation commander. OK. Mersi. OK. Mersi. Lo kote kontrol kot sa tank, savedir ou pe dir sorti lo tank, i annan en rakor ki al kot bato, bato, prezan i annan en meter ki fourni, ki ou kapab gete kantite ou'n fourni bato. Eski i annan lezot sistenm ou kapab tir fuel dan tank, apard kot meter? Non, la nou'n fini cancel, ou pa pou ganny floating tank li, in fini. I pa ale dan floating tank la. Floating tank in paralize konpletman, nou'n fini apartir le 31 Desanm, nou'n fini avek li a. La nou annan en meter direk, ki si bann pti bato, let's say bann FRB, fast response boat pe vin pran 300 a 400 lit benzin, sa meter, sa admin personnel li, i ouver son laponp la, baze lo konbyen fuel pou pran pour pti bato. La, i donn li direk, i al direk sa. Apre i ferm son meter, i fer antre konbyen, sa, i fini. E ou annan en dimoun spesifik ki vey sa meter? I dan admin li, wi. OK. Wi. Toulezour i pase, i gete konbyen, i fer levanter dan gro tank konbyen, akoz i pou war, apre pour li, swa in fini, swa i bezwen request ankor. Sa son louvraz. OK. OK. Onorab Ferrari? Microphone, microphone. Avek ou permisyon, Mr Chairman, mon ti a kontan, kekfwa si Colonel i kapab donn nou ki, an sa ki konsern fuel, ki laranzman ki'n ganny fer depi ler nou ti annan en diskisyon lo Bidze, lo en supply oubyen holding tank ki ti Barbarons for VIP. Eski, bon, i annan telman lenformasyon ki, eski i annan okenn mezir oubyen okenn latansyon ki'n ganny porte a sa fasilite e ki mannyer i pe ganny manage parey menm oubyen i annan okenn improvement lo la? Mersi. Sa in cancel. Nepli annan fuel Barbarons, nepli annan, napa, Barbarons, transpor militer i servi fuel lo stasyon petrol. Depi lannen pase, nou pe servi sa. Sa ti depi avan, ti depi sa zafer dan Bidze. OK, sa in ganny rezourd. Mon zis permet sa parski enn bann keksoz ki ti ganny dir, se ki zot ti pou al regarde pour parski pa ti sipoze annan. Wi, me menm avan Bidze, avan ti sa problenm Bidze, nou ti'n fini arete sa. OK. Akoz i pa ti dan Bidze sa bann tranzaksyon e nou ti'n... OK. So, lo kote Coast Guard, sa ki zot panse ti kapab en problenm, sa floating tank ki kot ti kapab, konmsi met en pti rakor ladan pour, so sa in cancel, tou zafer i an ord la. Sa tou la in cancel. OK, good. Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. Lo paz 76, lo kote asset management, savedir lafason zot vey zot bann byen pour larme, sa i enkli computer, veikil, latab, lekipman, etcetera. Pwen 194, i dir pour dir zot ti napa en software, sistenm ki ti pe manage sa. Answit, 195, i dir pour dir zot ti napa en rezis ki ti azour, ki ti pe dir kwa ki'n ganny write off oubyen kwa ki'n azoute. E zot ti dir pour dir zot annan en deadline le 31 Desanm 2018 pour zot fer sa. Eski zot in fer li? E eski zot in rod bann dimoun part-time pour zot kapab fer sa kalite travay? Taler nou'n koz en pe lo veikil, me la i pa zis veikil, fixed asset. La nou pe koz fixed asset. Microphone. Sorry, Mr Chairman, sorry. Nou annan dimoun ki pe travay lo la depi lannen pase. Menm pandan lafen Desanm la, e i pe kontinyen travay lo la. Menm in ariv ziska Astove, i annan Assomption pour li ale. Me selman pour le moman nou pe fer li ek en laptop, ek Excel, epi nou import li. Nou ganny en garson pe study university, business studies, pe al liniversite. I pe donn nou koudmen pour fer sa. Mon krwar le process going ahead, me selman i pe al en pe dousman akoz manpower e lakantite keksoz ki annan pour servi. E i pe fer li, nou pe fer li lo Excel. E menm sa progranm ki nou gannyen, asset program la, nou fek ganny password this month, dan komansman lannen. Password pour konmans servi. E tou mannyer nou fer li lo Excel, nou import li. La sa mwan prosen, sa ti garson ek sa madanm ki pe fer sa, sa travay lo la, pour import li lo sa progranm Excel. Everything is going fine pour le moman. Mersi. Zis pour, mon konnen, byensir, son komansman, ou bezwen annan en dimoun pour input tou keksoz ladan. Me keksoz i dinamik, parski ou annan plizyer unit, Coast Guard, plizyer landrwa kot zot baze, larestan lafors, e toulezour i annan keksoz pe azoute, keksoz pe ganny tire, keksoz pe kase. Sa garson tousel, mon mazinen, i fer sa premye bout. Eski zot annan bann lezot personnel an plas, avek bann sistenm an plas, ki annan lenstriksyon ki pou fer, si ou pe azout en laptop, si ou pe tir en meb, ou pe anmenn lot landrwa, eski zot in mete an plas sa sistenm ki a permet sa sistenm ki sa garson in met an plas pour ganny servi? Non, madanm ki ansarz sa assets register, assets and so on. Me depi lannen konmanse, nou, tou assets ki aste dan larme, i pe ganny permisyon CDF. Me depi lannen konmanse, nou'n met en freeze lo aste assets. Nou, CDF, mon krwar, pa ankor sign nanryen regarding assets. Ziska ler nou pe update sa liv. So, things is going on, mon krwar. I kapab konfirm sa. En desizyon tre saz. OK, OK. Dernyen pwen, se lo payroll. E odit in vwar enn de pti problenm, par egzanp, ti annan en office assistant ki ti'n ganny pey an plis par 8000 roupi pour Fevriye ek Mars 2017. E ti annan en ka kat solda ki ti'n ganny discharge, me selman ti'n ganny zot saler, zot in ganny sa saler konplet, ki ti fer en overpayment preski 12,000 roupi. Eski zot in kapab regle sa bann kalite problenm, zot in fini deal avek sa bann? Mr Chairman, wi, nou ti annan sa case en office assistant, i ti konmans travay le 13 Zanvye. Me nou, nou payroll i ferm le 5. Prezan nou ti'n enform kot Trezor pour enkli li lo nou payroll, me i paret ti annan en oversight kot zot in pey li apartir le 1er, dan plas le 13. E menm apre nou ti vwar ki sa fi ti pe ganny peye lo en step ki pli o ki sa ki son scheme i demande. Sanmenm sa ki'n fer sa diferans lo son saler. Me sa nou pe fer corrective action pour fer li annan sa ki in ganny peye an plis. E parey mon'n dir ki nou payroll i ferm le 5. Si nou annan en solda ki ganny release le 16, parler i difisil pour nou al enkli li akoz tou keksoz in fini finalize lo payroll. Me ki nou fer, nou tir sa overpayment apre lo zot terminal benefits. OK. Mersi. Eski zot annan en sistenm an plas pour rekonsilye nominal roll avek zot payroll? Pardon? Eskize? Eski ou annan en sistenm an plas ki rekonsilye ou nominal roll avek ou payroll e fer sir pour dir tou bann sanzman pe ganny Yes. anvoye kot, non selman kot zot, me kot Trezor? Wi. Wi. Non, mon krwar letan ti fer bidze, nou ti eksplike bann sistenm ki nou annan. Kot nou fer strength force avan nou fer lapey, nou konnen kantite dimoun ki pe ganny peye sa mwan. Ti war tou dimoun. Me selman nou fer nou pey nou menm kot nou. Epi nou anvoy dis kot Trezor. Problenm ki Miss Pilat in klarifye la, se kat recruits, parey nou ti eksplike. Recruits, sel dimoun ki ganny peye cash se bann recruits ki pa ankor ouver kontra, konman marmay 18 an, fek konmans antre dan larme. E nou'n entrodwir en sistenm ki prezan recruits pa pe ganny peye dan training SDA ouswa MTC. Zot vin, letan zot al lo pa, zot vin headquarters, zot pran zot larzan, pa annan okenn diferans pour refer, then we'll bank the money. Akoz nou'n bank lannen pase. Sa 2017 e 2018, nou'n bank larzan. Nou kalifye. OK. OK. Onorab Gill. Mr Chair, i pa vreman en kestyon, se en sizesyon akoz ler mon'n ekout deliberasyon, mon'n vwar pour dir defayans mazer se administrasyon dan loperasyon. Dir mon ti a sizere ki petet Kolonnel i met en pe lanfaz la. Mon krwar si ou met en lanfaz ase dinamik la, bokou sa bann problenm ki pe sorti la i pou ganny adrese. Mersi. Good. Ofet, Onorab Gill, mon pa konnen si ou lizye i bon, ki ou'n war mon de pwen ki mon'n mete. Senpleman pour dir ki, pour reponn sa pwen lo kote ladministrasyon, e petet met lanfaz lo sa kote sivilyen, pour fer sir ki sa bann prosedir i byen ganny fer. E apre sa, lo kote procurement of goods and services, pour fer sir ki bann prosedir i byen ganny fer. Parski, ou konnen, mon kapab dir ou Kolonnel, par egzanp, anmezir ki nou ti pe fer sa enteraksyon, mon'n ganny serten text kot dimoun i dir avek mwan, be, tel dimoun i fanmir avek tel dimoun, e i annan koneksyon avek larme, lot, ensidswit, ki, konmsi dimoun i konsernen avek sa. E mon krwar ki nou bezwen, nou la konman FPAC, pour nou ankouraz zot pour sorti dan sa sitiasyon, e pour al completely above board, kot letan, si i annan en procurement pour fer, i ganny fer byen. Par egzanp, letan Lyetnan Kolonnel in mansyonn, i annan en marsan ki zot in mansyonnen, ki nou'n deza mansyonnen. Wi, wi, ou renonm li ankor la. Wi, me sa dan li menm osi tou, i vin en issue. Nou konpran zot bann, me selman, si zot kapab, letan zot pe fer zot procurement, Coast Guard, ok, fine, zot bezwen keksoz, komisyon vit. Me si zot in deza fer en sistenm procurement, e sa yer nou ti osi ankouraze lot group, pour dir, ok, nou bezwen procurement, la i la tender, pour trwa marsan ki pou kapab provide nou keksoz vit, e apre sa ou regarde, ou ganny bon pri ki ou konnen ki pou dir, la i la sa trwa, la i la sa trwa ki nou pou pran, e pour sa 6 mwan. Me non pa ki konmsi enn li i ganny, enn li i ganny, e nou konnen ki mannyer i pase. Ok, ou pou al laba, apre sa, en zour letan ou pou pase konman Lyetnan Kolonnel, se sa marsan pou tir en gro boutey wiski pou dir ek ou, frer, sa en pti kado pour ou. Ok, ki nou pa anvi war sa bann keksoz koumsa, nou anvi war keksoz above board. E nou realize ki pou dir bann commitment ki zot in donnen, i pou pran en pe letan. E CDF ou'n fek, Kolonnel ou'n fek pran sa responsabilite e i annan bann siny ki ou pe regard tou sa bann keksoz ki si par egzanp ant sa prosen, ant 6 mwan, dan sa prosen 6 mwan, letan nou rekoze, nou war ki pou dir keksoz pe bouze. Parski definitivman, en kantite sa bann keksoz ki la, i pou probableman revini dan rapor 2018. Me selman, nou, nou pe regard beyond rapor 2018, ki si sa bann keksoz, nou ava deza konnen ki letan Bidze pe ganny prezante, ki pou dir, en kantite sa bann issues in fini ganny kouver, e ki i annan sa bann reform neseser, e ki piblik osi tou pa regard SPDF konman zis en sours kot dimoun i abize, larzan i ganny pran, lot, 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 sa bann keksoz. Nou, nou anvi war SPDF konman sa lafors ki parey zot in koze, lafors profesyonnel, la i la ki i pe fer, i annan accountability, nenport ler dimoun i anvi demann kestyon, la i la larepons. En pe parey Lyetnan Kolonnel in prezant nou, ki pou dir letan fer fuel, la i la ki mannyer i ete, lekel ki bezwen sinyen, ensidswit. So, avek sa de trwa parol, mon ti ava, ok, mon donn ou laparol, Kolonnel. Mr Chair, mersi. Pour konklir, se ki nou not tou bann pwen, nou pe al travay lo la, e nou pou etabli sa disiplin ki neseser pour nou bouz delavan. Me pour en lot pwen ankor, pour donn ou lasirans, se ki ou pe koz lo procurement, lo tender, nou'n deza la etabli en procurement committee within the SPDF, e nou'n konmans tender avek manze. OK. Nou'n konmanse, apre nou ava pran leres an alan. Me nou fer sir pour dir tou sa bann prosedir ki'n sorti parey dan rapor oditer, nou fer sir ki nou swiv tou bann prosedir an plas pour nou mars delavan ansanm. E mersi. Colonel, mon remersye ou lo lapar FPAC pour sa reasirans ki ou pe donn nou. E nou lo nou kote, nou swet ou bonn sans e nou espere ki nou ava war sa semen devan e ki ava pour byennet nou pei. Parski apre tou se sa ki nou pe travay lo la. Me avek sa, ankor enn fwa, mersi bokou e nou pou pran en break e mon envit ou avek ou delegasyon pour vin partaz en tas dite oubyen kafe avek nou. Mersi bokou e pour bann telespektater, nou bi se pour nou retourn dan 11h15. Mersi bokou. OK. Good.